Tinda nesa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ wa kelĩ wa matukũ 4 mwei wa 8 mwaka wa 2026. Karibu nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7, ngũmanyĩthye kĩla kyakĩtĩka na kĩla kĩvaniwa no kĩtĩka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ikonyonĩ inya sya nthĩ. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Twambĩe, mũnini wa spika mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ, MCA wa Ekalakala, Stephen Nzue Mwanthi, nĩwatũla mũtĩ amwe ma amemba ma mbunge ĩĩ matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa nzama ya budget mbungenĩ ĩĩ, Paul Wambua, aimaweta tamo meũsiĩĩa kũvĩtũkĩthw'a kwa budget ya mwaka wa kĩũthũkũmi wa 2026, 2027. Aineenea kĩlungunĩ kya Amũka vaa Mũtongoi TV kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, Mwanthi ĩngĩ nĩwaweta kana ve ateti ala meũmelelya mata kĩvĩla kya ũngavana Masakũ malikĩtye kyaa kyoo nthĩnĩ wa budget ĩĩ kĩeleelonĩ kya kũvĩngĩĩsa ũthũkũmi wa ngavana Mwandu Wavinya Ndeti. Budget nĩ kĩndũ tũnengae mwene nthĩ. Lakini yu ve mũndũ ũkwona kũlea kũete, yu nĩwĩkĩte oversight. Thĩna ũtwĩkĩtwe nĩ chairman ũla tũnasakũie. Ve chairman ũnalikĩla ũyũyũ. Wa budget. Wĩtawa Don Wambua kana Paul Wambua. Na yu we nĩ enewa syĩndũ. Nĩ ta dump site. Enewa syĩndũ andampĩte, kũnewa andampĩte. Yu nũthũkũmĩte vyũ, nũkũnĩte oversight. Nĩw'a woo mwingĩ nũndũ yu nĩwĩthĩĩtwe matukũ asu ekalĩte na budget. Kũlea kũvĩtũkĩthw'a kwa budget ya Masakũ thĩna nĩ mwene kĩvĩla wa nzama ya budget mbungenĩ ya Masakũ. Nĩwe thĩna? Ĩĩ, nĩwe thĩna. Nĩwe thĩna. Ĩngĩ chairman wake ti kũ forward document. Chairman wake kũ forward document. Yende house business. Ĩmwe house business. Ĩyo ĩ vala vangĩ. Lakini ndyauma budget committee. Nĩwĩtha ve anasiasa ma Masakũ, yes, malikĩtye kyaa kyoo nthĩnĩ wa budget. Definitely. Nĩngĩ wĩyĩwe kĩla kĩtonya ũtuma, kĩla kĩtonya ũtuma budget ĩla ũvĩta nĩkyo. Wona yĩkwatwa ĩkalea kũĩvwa mũsaala waku. Ĩĩ. Yaani ũkalea kũĩvwa mũsaala waku. Ndĩũmaanisha ve mũndũ ũngĩ ũla ũkũkwete. Tuwe, manesi ve vandũ tũkakwataa mũsaala. By the way, manesi mũsaala no ũkovwe. Until ĩla mamũkie, tatũmiwe message wa kyumwa kĩthelu. Teo ve vandũ ve mũsaala. Inyonthe yu. Ĩĩ, yu wĩthĩe nĩmalikile nthĩnĩ, na ĩndĩ meew'a ve na maandamano. Maasya yu twĩtũmĩa maandamano, tetele next week. Ĩĩ. Na nĩtĩsĩ mekwenda kũete. We know everything. Budget kana? Ĩĩ, next week. Twĩna members 36. Yes. Ala metĩkĩlĩte budget ĩvĩtũke. 36. 24 nĩmo meũlea. Ona ti 24, nĩ 22. Na ona 22 nthĩnĩ wamo, ti yonthe meũlea budget ĩvĩtũke. Ĩkĩtĩtĩthya nĩ mũlengo. Lakini ma MCA ala meũlea budget ĩvĩtũka, ma MCA matavĩtũka thanthatũ. Wa mbee ti chairman, Don. Wa kelĩ ti Ngunga. Wa katatũ ti PK. Wa kana ti Ndalana. Wa katano ti Ng'awe. Measya mekumya mbesa sya Wĩkwatyo Fund. Nĩmekumya mbesa sya MYS. Imagine syana ila itonya kũtetheka na MYS, syana ila itethekaa na andũ ata, na andũ ata. Mayasya mekumya mbesa sya MYS. Measya mekumya mbesa sya bursary. Bursary, ila mũndũ wamũkaa kwaku. Kwanza we MCA, akaamũka akoka kwaku. Nĩ kenda ũkamũnenga, nĩmekumya. You know, yu wĩsisya ũkasaanĩw'a ĩ. Na nĩngĩ mesyaĩtye syĩndũ ila sivyata syũnenga mama mileage. Maumya, nĩmwĩĩkĩa next year ketha ũkoka gavana ũngĩ. Kelĩ, maumya kĩndũ already kĩranĩte, kĩndũ kĩna mbaka, twasye ta MYS yĩna mwĩao. Bursary yĩna mwĩao. Mbunge ĩno ya katatũ yĩ nthĩ mũno kĩ kũthũkũma. Ekali ma ward ya Masii Vyũlya Ũkamba wa Mwala kauntinĩ ya Masakũ nĩmatĩĩsya kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo ya mũuo kyumwanĩ tũendete kumana na kwĩkinyĩa kwa viasala wa nzovi ngũne mũngũ, na ĩla meũweta ta yothootheete wasyo wa mathayũ na ĩngĩ kwanangĩka kwa amũika. Ene nthĩ asu matongoew'e nĩ Margaret Mwikali nĩmaumbũla ta vena atandĩthya ala methĩĩtwe maiseũvya nzovi ĩsu na kũthoosya kana kũthoesya ene nthĩ kĩsionĩ kĩu. Yu mayumya wĩtano kũla kwĩ mũvea wa volisi kuma kĩsesenĩ kya volisi kya Masii kũlikĩla na kũmatetheesya kũkitana na ũtandĩthya ũsu. O ĩngĩ nĩmakũlya silikalĩ ya kaunti ya Masakũ yĩke ũkunĩkĩli wa valũa sya ũtandĩthya kana license sya aseũvya asu ma nzovi mbatane. Kĩla kĩ na woo mũno vyũ, nũndũ ala meũta ũkĩ ũsu nĩmesĩkĩe, na nĩmeũseũvĩsya ũkĩ ũũ kũũ nyũmba syĩ ĩtina, na mena mandepoti moo. Na yu ndĩasya atĩĩ ta andũ ma na iveti sya Masii, na mũno mũno iveti, na aũme ala mekwĩw'a maĩtye mũno, na ndũa syonthe, tasya, ũkĩ ũũ ũtanenga ithyĩ andũ ala mamina ũkĩ, Kenya Bureau of Standards, Kenya Revenue Authority, police, nũndũ ĩtamũtavya. Kuma Monday, nĩtũkwata ũkĩ ũsu w'onthe tũũawe. Na ve ũmwe ona ũnaumĩte kũngĩ, akũwa na kũu ũnaĩ, ookekĩa ndevoti yake vaa. No ũthi anaĩ, no ũthi akoaa andũ angĩ kũndũ kũngĩ, komeĩtwe masini, voaawa andũ na mwala. Kwoou ũmũnthĩ tanengane notice. 7 days. Monday yĩivika, next week Monday, tũkeethwa vau, twanange maũkĩ onthe, ũla ũkũawa, ũkovwa, ovwe, na nyie ngeethwa vu. Ũkothoosya tũthesye ũkĩ ũte kũeleeka, syana sitũ nithelile na ningo yala. Ithyĩ tũyũmĩĩsya, ithyĩ tũinenganwa ilungu ya mĩanya mũonza. Ethĩwa syana sitũ, ũkĩ ũsu ndũũvetangwa Masii, ithyĩ tũmanya tũvetanga ũkĩ ũsu Masii, ta community ya Masii na andũ ma Mwala. Ũndũ ithyĩ tũyũmĩĩsya na syana sitũ syanangwa nũũ. Ngavana Wavinya wa Ndeti nĩ mũndũ straightforward. Etha ena athũkũmi mailyĩ ũu meũnengane license nthũku, na mene mũndũ ũũ nũkũta kĩndũ kĩthũku. Onake ngavana, nĩtwĩsĩ nĩtũũmũkũlya, na nĩtũũmũmantha, nũndũ ĩ kĩveti kĩseo, na nĩ ngavana mũseo, na ĩ mũtongoi. Atũtetheesye athũkũmi ma ũko ũsu, na monthe avute, na tũĩkĩe andũ me kavaa, nĩ kenda mbaitũ, Mwala yitũ ĩseũve. Tũisonga na mbee, amemba ma ngwatanĩo ya aĩmi ya Mũka Mũkũũ ĩla yĩ kauntinĩ ya Masakũ kwa vamwe nĩmakũĩthya ũtongoi ũla wĩthĩĩtwe vo na kwĩkĩa ũtongoi ũngĩ wa kũkwatĩĩa, maikonany'a ũtongoi ũsu mũkũũ na ũthũkũmi mũthũku. Ngwatanĩo ĩĩ na ĩla yĩthaa na amemba 2616 onthe nĩmasakũie Mũtĩsya Mũtevu kũkwatĩĩa ta mwene kĩvĩla nginya yĩla ũsakũani ũkatwaĩwe kũnyuva atongoi eũ. Amemba aa metũla mũtĩ ũtongoi ũsu mũkũũ kwa ũtũmĩi mũthũku wa malĩ ya ngwatanĩo ĩĩ, na ĩla nĩ ya mamilioni ma mbesa, vaa maikũlya silikalĩ ĩlikĩĩle katĩ. Memba nĩsyooka ũmũnthĩ vaa, syasya ovisinĩ ũũ, syaũtia mokonĩ ma supervisory chairman wĩtawa Mũtevu kuma ũmũnthĩ ũũ. Na andũ asu angĩ maikasyoke ũlika vaa. Nĩtwaseũvya security team ya ũtukũ na mũthenya, na nĩtũũandĩkĩa OCS atũnenge asikalĩ na tũimũĩva. Kwoou twĩĩkala vaa mbaka mũthenya ũla commissioner ũkũka eke ũmbano, na eeka ũmbano, members syĩke ũndũ syendaa kwĩka, nũndũ mũũnda ũũ nĩ wao. Na tũyĩtĩkĩla wanangĩko ũla ũendee vaa nũndũ wĩ mwingĩ mũno. Mũũnda ũũ ĩla watilangilwe, nĩwatilangilwe wĩ na mĩũnda 99 ĩngĩ extra, na tũkitĩ 1386. Na mĩũnda ĩsu ũmũnthĩ ũũ, ona ndwona inzi ũmwe square wĩ vandũ ũte na mũndũ. Tiw'o? Yu mĩũnda ĩsu yo tũkũlasya. Na lilikana Mũka Mũkũũ ũmũnthĩ ũũ yĩumya silingi milioni 2.5 kĩla mũthenya. Na kwa mwai nĩ milioni 70. Nĩwĩsĩ kwa mwaka nĩtũkwata mbilioni 1, na mbesa isu syĩ mĩvukonĩ yoo. Ngoka ngamanya kana nzama ya management ũtongoinĩ wayo nĩkũyĩa memba kwa kĩsio kĩnene mũno. Kwa ngelekany'o, ngewa ya mbesa, ndwĩthĩa ta mwaka ũũ ũthelile wa 2025, cash withdrawal ya asami ndwĩthĩa nĩkũthonoka milioni 16. Na wakũlya ũtũmĩi wa ii mbesa, kaũya nzĩa, ndwĩthĩa ndũkwendeka katika nzama. Ndĩthĩa nayo nĩmakele kwĩnenga mĩũnda mo ene kwa kĩwango kĩnene, memba atesĩ, na nĩ kenda mavithe ũnengani wa mĩũnda, mayĩema kwĩkĩa katika record. We cannot say that we have kamati here. They are blockers. Na pia ni zaidi ya blockers. They are thieves. Sisi na hawa wanakamati, for them to operate in this office is for their own risk. Tunataka haki na hatutaki ukora. Tũisonga na mbee, ene nthĩ kũya kauntinĩ ya Embu mekwatiwa kũtetheka vanene ĩtina wa waki wa malelũ ala maendee ma kĩmanza kya silingi bilioni 11 mathela. Malelũ aa meĩthĩwa ũunĩko mũnene mũno maũndũnĩ ma ũĩmi na kwaĩlya ũkwati wa kaunti ĩĩ, na vala minista wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen na seneta wa Embu Alexander Mundigi mawetie kana mĩlati ĩĩ yĩnthaa yĩ ya ũunĩko mũnene na nĩ katĩ wa mĩlati ĩla silikalĩ ĩendee na kwĩka kũtetheesya kwaĩlya ũkwati wa nthĩ ya Kenya. Mkiona hapa Embu, mabarabara ambayo inaendelea saa hii, mko na barabara inaendelea ya over 11 billion shillings, yaani zaidi ya bilioni 11 ya pesa ambayo inaendelea katika hii county. Na hizi barabara zote sio ati ilikuwa, hii ni barabara yenye imeletwa na hii administration. Barabara kidogo yenye ilikuwa imekwama ndio tulikuja kukwamua na kutafutia contractor mpya. Lakini barabara mpya hizi zote, 11 billion shillings, iko hapa katika hapa Embu County. Ikiwa barabara ya Kairuri, Kinari, mpaka huko Irangi, hiyo ni 11 kilometers, iko na 700 million na iko 30% inaendelea. Kuna barabara ya Kiriri, Manari, mpaka Mutuobare, iko huko Mbeere South. Iko ingine ya Wamumu, Karaba, Mashana, hiyo ni 1 billion shillings, 1.02 billion, iko huko pia Mbeere South. Hizi markets zote zimejengwa katika hii administration kuhakikisha ya kwamba ile rais alisema bottom up ya kuleta dignity inahakikisha kwamba inasonga mbele. Pia tunaendelea na mambo ya stima. Ile pesa imewekwa hapa Embu County na PS hata hakusema ni 805 million shillings ya kuhakikisha kila nyumba, manyumba 7,377 inakuwa connected. Katika Mbeere South, wamefanya kazi vile, kama vile nilisema, kutoka pale Gachoka kwenda Gacuriri, huko contractor ameendelea kutengeneza na ako karibu kumaliza, na pia kutoka PI kwenda Karaba, kwenda Makima, kwenda Machang'a, hiyo iko katika Mbeere South. Na ninasema hivyo kwa sababu mimi niko na ushuhuda katika Mbeere South, hata mambo ya maji kutoka Kamburu mpaka Kiritiri, Mchaina ako pale. Ndatĩka 13 itilikĩte ĩtina wa saa 7 sya mũthenya, nĩamba kwosa ũthyũmũo mũkuvĩ, nĩngũsyokethya na maũvoo mbeange. Lumina International Schools, ũnĩ waku nĩ mũvingũe. Twĩna primary na junior school kwambĩĩa PP1 mbaka PP2, primary school kwambĩĩa grade 1 mbaka grade 6, na junior school kwambĩĩa grade 7 kũvika grade 9. Twĩna British curriculum ĩla nĩ ya Cambridge, na twĩna CBE. Wosani wa mwaka wa 2026 nĩũendee. Twĩ vaa headquarter ya Ũkamba, Masakũ, lelũnĩ wa kuma Masakũ kũthi Makueni. Twĩna boarding school na day scholars, mawĩthyũlũlũko maitũ nĩ ma kwendeesya. Ilasi nene, iwanza sya ũthaũkĩa, kũndũ kwa ũkoma, na kĩw'ũ kĩtathelaa, na mwaki wa stima. We mũsyai, osa ĩvuso ũete mwana waku Lumina International Schools, na waete syana ilĩ, wĩnengwa discount ya 5%, na ĩndĩ waete syana itatũ, wĩnengwa discount ya 10%. Lilikana, mũsyai waĩvĩa mwana viisi, mwana enengwa mavuku, mĩtiani, nginya ilasi sya kompyuta, malĩu onthe kwambĩĩa kwakya, lĩu wa saa 7, na ĩ ya wĩoo, o viisinĩ ũsu mũsyai waĩva. Lilikana, boarding nĩ kuma grade 4 kũvika grade 9. Neena na Lumina International Schools kwĩsĩla 0700 786 355, yani 0700 786 355, kana kwĩsĩla 0756 646 164, kana ũlike website-inĩ yitũ ĩla nĩ info@luminainternationalschools.ke. Lumina International Schools, igniting potential, inspiring future possibilities. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 27 mwei wa 7 twĩ Makindũ kwa Ekati Building, kũthengeanĩa na ũlikĩlo wa General Hospital, wa kelĩ matukũ 28 twĩ Tala kũthengeanĩa na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Isma Supermarket. O ĩngĩ, wa kelĩ ũsu wa matukũ 28 twĩ Zombe kwa Makuu Standard Hotel, kũng'ethanĩsya na KWFT Bank. Wa katatũ matukũ 29 twĩ Matuu kũthengeanĩa na Kinatwa Sacco Booking Office, kũthengeanĩa na Matumat Supermarket. O ĩngĩ, wa katatũ ũsu wa matukũ 29 twĩ Kavisũnĩ kwa Chapachapu Restaurant, lelũnĩ wa kũthi Kanyangi. Wa kana matukũ 30 twĩ Kitui Red Car Mall, ĩtina wa Intel Bookshop, kunda kĩndũ stage ya Probox ya Mbitinĩ, kũng'ethanĩsya na Chamatu Hotel. Wa katano matukũ 31 twĩ Masaku Complex Inn, kũthengeanĩa na Automat Supermarket, kũthengeanĩa na Bata. Na wa thanthatũ ũtukũ 1 mwei wa 8 twĩ Mũlolongo 3Ds Hotel, ground floor, katĩkatĩ wa Automat Supermarket na China Market. O ĩngĩ, wa thanthatũ ũsu ũtukũ 1 mwei wa 8 twĩ Mũtomo stage ya Probox ya Mũtha, ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Kĩsese kya Mũtongoi FM na Mũtongoi TV nĩkĩendee kũkwaĩlĩlya wĩthukĩĩsya na ũsyaĩĩsya waku. Ethĩwa wĩ na woni, wendekethyo, kana maũnyungunyĩsyo ĩũlũ wa ilungu sitũ, tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0792 79 25 53, kana ũtũtũmĩe ũtũmani mũkuvĩ kwa 23915. Ĩngĩ, no ũtũtũmĩe ũtũmani kwĩsĩla email complaints@mutongoifm.co.ke kana md@mutongoifm.co.ke, kana ũtambũke maovisinĩ maitũ ala me mwakonĩ wa Sartaj, mũsyĩnĩ wa Masakũ, ngolova ya thanthatũ. Kĩmanyĩthya kĩĩ nĩ kwondũ wa kũatĩĩa mĩao na myamũlo ya Communications Authority of Kenya, Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Sukulu wa Silver Hills Training College nĩkyo kĩmanyĩsyo kĩ kyoka vaa nthĩ itũ ya Kenya kĩla kĩũkũne mavundĩsyo maseo vyũ ĩũlũ wa caregiver courses. Lilikana, courses sya ũtethyo wa mĩtũkĩ kana first aid isomethaw'a nĩ mũvĩa wa Red Cross International. Wasoma courses ii, wĩthĩwa na ĩvuso ĩnene ya kũmanthĩwa attachment masivitalĩnĩ manene vaa Kenya. Wosani wa mwei ũũ na wĩna discount mwanya no ũendeeye. Fees witũ nĩtwolile vyũ wĩanĩĩa mũvuko waku. Kwa maũvoo mbeange, no ũtũthokee kĩmanyĩsyonĩ kĩnene kya Silver Hills Training College vaa mũsyĩnĩ mũnene wa Masakũ, Sartaj Building, ngolovanĩ ya katano ĩũlũ wa Massmart Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũmwany'a naitũ kwĩsĩla nambanĩ ĩno, ĩla nĩ 0723 15 25 15. Namba ĩsu nĩ 0723 152 515. Silver Hills Training College, your time to be a qualified caregiver has come. Nĩtwasyokethya ĩngĩ. Ngwatanĩo ya Africa ya kũũngamĩa ũĩmi wa ngoloso, ACA, nĩyĩendee na kwĩkĩa mawalany'o me mwanya na ala mavanĩĩte kwaĩlya kĩwango ũĩmi na kũkwata ngetha ya kũendeesya, kana ya kwendeesya ya ngoloso. Ngwatanĩo ĩĩ ĩngĩ yĩthĩwa yĩmantha ndũnyũ kuma malatanĩ kĩvathũkany'o nĩ kana kũĩkĩĩthya mũĩmi wa ngoloso nĩwakwata vaita ũla waĩlĩte. Ĩngĩ, ngwatanĩo ĩĩ nĩvanĩĩte kwambĩĩsya maũvundĩsyo me mwanya kwĩ ene ianda kĩvathũkany'o kũkonia ũĩmi wa ngoloso nĩ kana kwĩanĩsya ndoto syoo. Since commencement in 2013, the Cashew MTP has remained committed to one vision: building a strong pool of skilled, confident, and committed professionals capable of driving sustainable growth across Africa's cashew value chain. Over the years, the program has evolved, expanding its reach and adapting to the changing needs of the industry. Cashew is not only an agricultural crop, but it's a strategic industrial crop with immense potential to create jobs, to improve household income, enhance food security, stimulate rural industrialization, and generate foreign exchange. Across Africa, our shared challenge is to move beyond exporting raw cashew and instead build competitive processing industries that produce high-value products for regional and international market. Over the past few years, the participants have gained practical knowledge and exchanged experiences on the entire cashew value chain. These include production, quality management, processing, technologies, marketing, business development, standards and certification, stakeholder engagement, and policy issues. But one thing that we are looking at is strengthening the regional value chains, increasing the EAC intra-EAC trade, but also bringing in foreign exchange. Whereas we are producing, we are improving, one of the partner states, especially Tanzania, has improved on the production side. We are still on the lower side in terms of value addition. That's where we want to learn from West Africa.